Infati, arà. Molti dicono che la piccola Venezia, dicono che Venezia è la grande. Venezia è 25 aprile del 1400, era nato ufficiale, infatti adesso qua ha creato Campotondo, la mostra sui mosaici di Solano. Abbiamo quella che è del 2005. Quante azioni! Quante azioni! Da solo. Sfocata. Sì. Adeso è umidità. È l'umidità. Dai, dai, su, ndemo. Zito! Acqua, acqua. Acqua. Zoom, mi va tutto quanto sgranato. torna l'umidità. Bisogna fare lo zoom se capita qualche fallo. Vai, Fasola, vai! O meglio. Vediamo. Spot, va fora Spot, e Manari, Francesco Manari. Sì, vedemo qua come gioca. Lancio, dai, bravo, bravo, dai, bravissimo. Ah, ma... Dopo, sì, dopo. Dai, va su. Sì, infatti, infatti. Sono contento, Cava 10, cava! sì, infatti. Bravo. Via. Metila, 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 eco. Dai, continua! Su, su! Un tiro, un giro. Hai capito perché era un inizio? Capello, te rompi i coglioni! Capello, no! Te rompi i coglioni! Arbitro, devi guardare l'appello! Vaso, fai un passaggio in più! Atento, portiere! Atento! Bravo! Bravo, bravo. Magna merda! Atento, a rapelo, atenti a rapelo! Segnemo, meto qua, segnemo. Fino adeso no me ricordo. Ancora buono! Ancora buono! Oh, che bala! Anche secondo tempo 0-0. Speta che pasa la curva. E anche questa qui è finita 0-0. Anche il secondo tempo 0-0. Sei sempre in mezzo.